Prox Media informa. Substituição Guarani Futebol Clube. Sai, 33, Comércio. 22, Lucas Dias.